Dado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Chris David, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Narciso, Edric, Solanoy, Ernesto Kayanan, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Columbina Hinco, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Hil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Homer Garcia, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Primo, Mario Alfonso, Raimundo, Maxima David, Crisanta, Roxana Aguilar, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Tungol Sr., Gloria Lopez, Julian, Maria Gomez, Felino, Salome Gomez, Monico, Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Rosario, Maximo, Glenn, Marcos Jr., Marcos III, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Concepcion, Hermogenes Rivera, Milagros, Ignacio Valencia, Juanita, Lorenzo Jose, Elidia, Fermin Kayanan, Bebet, Anong Kayanan, Julieta, Ruben, Perseveranda Lopez, Pedro, Paula, Lolita Cortez, Doy, Liding Paras, Ding, Min Canilao, Diosdado Paras, Librada Gaza, Leonardo Macaspac, Conchita Mongcal, Maxima Santiago, Antonio at Maria Cortez, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Kapiesta ning Santo Niño, ing paganakan na kekatamu ngeni, nung nanu ing pekamababan diling gewa ning Apung Dios, ning Apung Ginu, bang kanita makisanmetung ya kekatamu king kekatang kinan, bang kanita iyangat na katamu kalupa na. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Abe-abe tamung midalit kapurian king Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung a Anak mu, akilala mi ya sanang antimong Dios, agyang busal ning kaluka ning pangatau na. At samban mi ya antimong Ginu ming mayupaya, lipat ning kina ning kamusmusan na. Atularan mi ya sana kambe da ring pusu ming pangapnung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamagari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus, at pangaintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kilaputan ning pisak, a kasing dulum ning kamatayan, miyaslagan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mong lalu ing tula na. Matutula la king arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ding pamamupul. Antimo nung makananu lang magsaya ring migwagi, neng pirake-rakayan da ing asamsam dang pibandian. Pablasang ing paud a pupusanan da, ing tambayuk king pagora, ing pamarug ning manalipus da karela, pawa mu la ngan sinintang deti, kalupa ning depatan mu, kanitang panaun na ning Midian. Pablasang ding sablang botas da ring makigera a mamarap king labanan, at ing sablang susulud da king daya mimansahan, madapug at matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak, ing metung a anak a lalaki mipagkalub ya kekatamu. Mipatung karing pago na ing pamanibala. Anti ya keni ing lagyung ibie ra kaya. Makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Maleparan at laganap ing pamag-ari na, busal ning kapayapan na alang kapupusan, king trono nang Aring David at king kayarian na. Patatagan ne at patibayan king pamanukum nang e mangabiran at king pamangakatuliran na. Manibat king kasalukuyan anggana king kapilan pa man, ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, sablang sepu na ning yatu, ikit da, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da. Ing tagumpe ning Dios, ikit da. Tutuki ta ngan pu king pamagkanta. Sablang sepu na ning yatu, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da, ikit da, ing tagumpe ning Dios, ikit da. Sablang sepu na ning yatu, ikit Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pamelalang ing meto sikluban, pinili na na katamu king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis at mibiebie kitmuan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna ing ampunan na katamu antimong anak na king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, king pangayagum tamu king pakamalan a anak na. Iti ing sangkan nung bakit manibat kanitang abalitan ku ing pamanyalpantaya yu king Ginung Jesus at ing lugud a papakit yu karing sablang banal. Aku, e ku selanan minsan man ing pasalamat ku king Dios alang-alang kekayu. E ra kayu kakalingwan king panalangin ku at aduan ku king Ibpang maligayang Dios ning Ginu tang Jesucristo, king pagkalub ne sana kekayu ing Espiritung babie kabiasnan at pamanalinting king lalantad ning Dios, bayeng akuang lubus akilala. Ibuklat na la sana ring kaisipan yu, ban alang taglusanan king sala na. Kanita akit yu nung nanu ing kapanayan a yayaus na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu mikatawan yang tau at mekisaut ya kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus para king piesta ning Paskua. Kanitang 12 banua i Jesus, sinuba la Jerusalem at tinagun king piesta antimo ing sadya. Kalabas da ring aldo fiesta, inyang payuli na la, ing anak a Jesus pepailakwan ya Jerusalem. Dapot iti e ra kamalayan ding pengari na. Bala ra, kayabe re ding abe rang maglakad. Ikua rang mekapaglakad patingapun, bayu re aganakang penintun karing kamaganak ampon kakilala ra. Inyang e re ikit, migbalik la Jerusalem, panintunan de. Katlung aldo, ikit de kilub ning templo. Makalukluk ya busal da ring talaturu ding Judio. Makiramdam ya karela at saka ya mangutang. Ding sablang mekaramdam kaya, pigmulalan de king talas na kaisipan at karing pakibat na. Mengapamulala la ring pengari na panakit da kaya. At i ima na ngana kaya, "Anak ku, obat makanyan ing depatan mu kekami? I tata mu ampo yaku, migaganaka keng e mu nanu king pamanintun mi keka." Dapot mekibat ya karela ngana, "Obat panintunan yu ku? E yu wari balu king sukat atiu ku king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra atalastas ing sinabi na karela. Tinuki yang migbalik kambe ra karin Nazaret at meging mapamintu ya karela. I ima na sinimpan na ing sabla king pusu na. At i Jesus sinulung ya king edad ampon king kabiasnan, babie tula king Dios ampon karing tau. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu. Ing kapiesta nang Santo Niño. Keti ya mu Pilipinas pagmasusyan ing kapiesta ning Santo Niño. Bakit? Kasi ing kasalpantayanan tamu makataid ya king Santo Niño. Agpang kang Ambet Ocampo, metung yang historiador, kanyan datang ya keti Magellan anyang 1521, bininyag no ring pamilya nang Raha Humabon at ding kayang sasakupan. At kaybat, rigaluan neng estatwa ning Santo Niño ing asawa nang Humabon, ne pu. At kebit ne, leko no retang dati nang sasamban at kebit ne keng sentro ing Santo Niño. Uling mebinyag ne i Raha Humabon, menaliwa ne pu lagyu, ne pu. Pemalagyu de kang Charles the First, ing ari ning Espanya. At king Kastila, nanu ing Charles the First? Carlos Primero, manyaman yang alak, ne pu. Pero makataid ya ining kekatamung kapiestan king Santo Niño, uling kanyang mibalik ya i Legazpi anyang 1565, 44 years kaybat nang dintang Magellan, ikit de ining imahe nang Santo Niño. At karin ya megumpisa itang kapiestan balang banua, itang ausan tamung Sinulog, ne pu. Nanu pu kaya ing mensahe ning kapiestan? Metung ya mu, king ing Dios tamu, e ya matua, anak ya. Karing litratu ing larawan ning Dios matua ya. Pero pepakilala na ning kapiestan a ini, na ing Dios tamu anak ya pilubluban. "Unless you become like little children," nganang Jesus. Ngana wari, dapat manatili kayong young at heart, ne pu. Anak kayu pilubluban. Makananu talang papanatilian anak ding kekatang pilubluban? Atin pung abasang makuyad a artikulu, ing pamagat na How to Stay Young at Heart. At pilinan yu pu reng makasaup kekayu, ne pu. Munang-muna, e ka tutuknang magaral at mabibiasa. Be a lifetime learner, ngana pin, ne pu. E me kanu paburen pupurul ing utak mu. Ibuklat me ing sarili mu king bayu. Tutua ka potang pane mung sasabian ing, "Balu ku na yan. Dimdam ku na yan." Ay, loko, nanu mang balu mu, e balu. Potang e na ka makabuklat isip karing aliwang paglalawe, matua na ka. Masyas na ka buntuk. Potang e na ka bisang makiramdam karing mungkahi o opinyon da ring aliwa, ing keka yang pane mung pipilit at pagmasyas, matua na ka. Potang balu mung mali na ka, pamilit mu pang ustu ka, matua na ka. Kukunan mu na king singkasikan bosis. I Bishop Ted Bacani, minsan sinabi na kekaming pari, "Malalaman mong gurang ka na kung wala ka nang hindi alam. Kung wala nang bago sa'yo, luma ka na." Kalupa ning anak, manatili tang mangapamulala karing bage makapadurut kekatamu. I Jesus mengapamulala ya king kasalpantayanan ning metung a sundalung Romano. King ebanghelyo napun, mengasdan ya king tiwala da ring apat a mikakaluguran para asaupan de ing paralitikung kaluguran da. Kadua, maili ka kanung madalas malambat at masikan. Ing aili kanu makayanak. Ing aili makayawa. Mas makayawa kanu ing aili kesa king sipun, o king kuku, o king pamanatsing. Ing aili makasikan kanu king kekatang immune system. Makaragdag king sigla ning katawan. Makabawas kapanandaman. Pekamaulaga, libri ing aili, alang bayad. Ing Pasku, ya pin kanu ing aili ning Dios king yatu. Lugud, sumangid ning kasalanan. Ing pangasubling mebie naman, ing buri nang sabian, ing tauling kaili atyu king Apung Ginu. Katataulian, aliwa ing pamisagsagan at kamatayan ing magbabo, nune ing kametungan, kapatawaran, at bie alang angga. Katlu, tanggapan mu king ing lungkut, kasakitan, kamalasan, parti na ning bie. E mu asahan king bie pane saya. Ing bie atin yang kayabe lua. King bie, kakaulan ing lua at tula. Ing aus tamu pu ngeni kanini, resilience, ne pu. The ability to bounce back. Mengari king kuayan, mabiasang mamaluktut. Tanggapan mu ing milyari, kaybat gawa kang paralan, ban mibayu kang pasibayu. Makanyan mu naman karing kalupang tau, e la perpektu. Kailangan kaulan mu ing karelang kaynan, ing karelang sikanan. Nung sigurung tanggapan mu ing atin tamu ngang kakulangan, mabawas bagya ing kayabangan at ketasan a lub. Miraling kababan, ngana pin ning ebanghelyo. Kapat, paulagan mu kanu ing kekang pamikakatawan. Health is wealth, ngara pin. Money can buy medicine, but not health, ngara pang daragdag, ne pu. Nung masalese ka pamikakatawan, sesen mu. Nung e masyadu, lingunan mu. Nung ali naman, palawe ka king doktor. Pota kasing masakit ka, bisa ka at e bisa, manaliwa ka disposisyun, ne pu. E mu alako ing maging masungit ka. Babayat ka pilubluban. Agpang kang San Pablo, ding katawan tamu kanu, ila pin ding templo ning Banal a Espiritu. Nya papanatilian ing kabulasan. Kalima, e ka kanu tutuknang maninap, e ka milalako pag-asa, mika pamagbayu mu rin. Ngeni pung banuang iti, pegumpisan de ing Jubilee Year, Pilgrims of Hope, ne pu. Kesa karing pane sasabing, talagang makanyan tana ang Pilipino, e tana masensu, e tana sumulung, ala tang kapupuntalan. Kalupa da ring anak, gisingan taya ing kekatang imahinasyun. Ing anak, dinan meng luklukan, gawa neng kotse. Dinan meng ulunan, gawa neng kabayu. Dinan meng munika, sesen ne anting metung a bingut. Potang pepaboren talang limbug ding kekatang paninap, ing paintungul da ring anak tamu yang masisira. Sumangid da ring sasalangsang kaya, ing Ginung Jesus, e ne pepaboran mitda ing paninap ning Dios para karing kayang kawan. Ing misan a aldo, mitipun la ngan king kayang kayarian. Kanam at katataulian, mabiasang manahimik at manalangin. I Jesus maralas tayang akakit manalangin, ne pu. King bunduk, king patag, kayalbug ning aldo, at kayaslag ning aldo ning kayabakan. Magdili-dili ya o kaya kayabe no ring kayang apostoles. King pamakiugnayan na king Dios, karina kukuanan ing kayang sikanan at kapayapan. Kalupa na, manalig ka king Dios, pa e patugut mamantabe keka. Kagising mu, pasalamat ka, pauli ning grasya ning bayung bie. Bayu ka matudtud, pasalamat ka king Apung Ginu, king milabas ing patingapun at manalangin king grasyang manyaman a kapaynawan. Nung e kayu maging kalupa ning metung a anak, e ko milub king kayarian ning banua, nganang migsalitang Jesus. King kayarian ning Dios, mangibabo kasi ing saya, ing pamikaluguran, ing pangabuklat a kaisipan, ing pamanalig king Dios. Deti, ugali no ning anak, ugali no ning taung anak a pilubluban. Nung sesen tala reni, kalupa nang Jesus, itamu man maging Santo Niño tamu. Maging tamung banal a anak kalupa na. Ginung Jesus, a Santo Niño, pakiwangis mu kami keka. Amen. Talakad tamu pu ngeni at yabe-yabe tayang iyagkas ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Anting anak ning Dios, pagkatiwala tamu ing kekatang sarili kaya at ngatang manalangin, Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng tetagan mibili karing kekeng sarili karing gamat mu, uling balu ming kaluguran mu kami, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimplian magsaya karing anggang mayap a kalam a bububud mu kekami, king bie at king lugud a malyari ming tanggapan at ibie king metung at metung, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ibie mu kekami ring amanung makasikan lub, ba mi lang ayangat ding mangailangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala nang pag-asa king paintungul, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng masapsap a lugud karing anak, at king sablang malati at matbud, ban asopan mi la dagul anting malaya at responsabling tau, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu karing kekeng komunidad ing espiritu ning masayang pamananggap at kasuyuan, ban miyabe-yabe, atalakad mi ya ing metung a iglesia, a nung nu ya mabie i Jesus, inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing lugud at tiwala ning kekang Anak, yang maging tanda ning balang metung kekami, at tumaid kekami painturu keka. O mabie ming Dios, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, kambe da ring pusu ming mangapnung tula at ning mabie ming kasalpantayanan, pagmasusyan mi la king aldo iti ring misteryo ning banal mung kayanakan ning Anak mu, a meging taung kalupa mi. Iting sakripisyung gagampanan mi bilang karampatan, kapanyamban keka, lubus na kami sanang ilapit keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka at pasalamatan, kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat ing saslag ning kekang ligaya na pepakilala na ing sarili na karing mata ring kaisipan mi, king kapamilatan ning misteryo ning amanung mikatawan tau. Ban mayagyag kaming lugud karing bage e mayayakit, king kapamilatan nang Kristong kikilalanan ming Dios, a ngeni atatangalan na ring kekaming tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming pupuri.